Jing nikho a hi kachunga itobang thil hung lhung ding ham. Kum 1 jou, kum 10 jou tengle itobang mi kahung hi ding ham. Itobang mi toh hin kakichen ding ham, ti ho vel hi mihemte in ahet nom ahin ahi. Hiche hinkho lamhilna road map hi mi jouse in kinei nom ahin, ajeh chu mihemte hi curiosity, thil het nomna hi kinei ahi jeh ahin. Itobang hinkho kaman ding ham ti hi mi tampi in dohna inei kei u hilouvin, mi abang khat chun horoscope mangcha in ahinkho hung lhung ding ho kihet theina dan in agel uvin, hiche ho chu abel jiuvin, abang khat in ahinkho uva itobang hung lhung ding ham ti hetdoh theina ding ahin doithem ho mangcha in kilamhilna anei jiuvin. Mi abang khat chun khutlam vethem ho henga acheuvin, amaho chu themgao phapen dan in angaito uvin kilamhilna chom chom hi alakhom jiuvin ahi. Horoscope hi ipi hijeh a, itobang tah a hi kibol a, hiche hi ipi jeh a miho in atahsan thei jouva, ipi jeh a hi abol hon jong hin horoscope hi mi hinkho lamhilna dinga hi phapen dan a agel u ham. Ahilouva le Pathen chate, Pathen thu a tahsan kibulphuna neite a dinga horoscope hi tahsan thei mong hinam ti hi kidohna chom chom, chomcha cha a ina donbut diuvin kadeisah in ahi. Amasapen a horoscope hi ipi kiseina ham. Horoscope hi mihemte hinkho lamhilna lah a khat ahin, hiche lamhilna hi ni le lha ahsi umdan a kona hi astrologers ho ti chu ni le lha umdan hethem ho, seithem ho, vethei ho a kona hi, hiche ni le lha umdan a kona mihemte ahung pen a chu itobang hinkho ahin man diu ham ti jong hi aseidoh thei chu ahi. Hiche horoscope hi akivet dan hi ahi a le, 23rd July a pat a 22nd August sunga peng tapou chu hilai Leo sign sunga horoscope sign chun ahop tha ahin, koi tobang khat chu hiche phat sunga peng ho chu itobang mi hiuvam ti hi seidoh theina aneina uva gahet thei dinga chun, amaho hiche phat sunga peng ho chu apil jep uvin mi sangin kichep gosehna lam in thanopna anei jiuvin, abolna jouse uva hin chingtupna khat, kikhalna khat hi anei jiuve tin asei uvin ahi. Hijeh a chun hitobang miho hi ahung lolhin theina ding uva hin kichangtuh jouna self discipline angaicha e tin asei jiuvin ahi. Ipi jeh a hi hitobang ni le lha ahsi ho umdan a kona hi ahung lhung ding mihem hinkho um ding dan hi kiseidoh thei tahsanna anei uva horoscope hi manchah phapen dan a agel u ham. Tahsanna ni aumin khatna a hitobang tahsanna nei ho a dinga hin horoscope, astrologers ho atahsanna u, ahilouva le Hindu sakho a dia horoscope kiti ho Hindu sakho a hatah a kimangcha ahin, Hinduism ho in, Hindu sakho a kibulphuna nei ho hin hatah a atahsan u khat ahin. Amaho ngaidan a hin, ni le lha ahsi ho a hi Pathen umdan a hi angaito u ahin. Chukit jongle ani chan a chun horoscope ti chu horoscope sign ho, ni le lha ahsi ho toh hin mihem hinkho hi kiguijopna khat hi anei dan uvin, iti lamdol a kiguijopna anei u ham ti chu kahet chen pon. Hiche chu tahsan khat ahin. Hitobang ho jeh a hi amun amun a hi, ahilouva le newspaper, magazine ho a hi mi ama ama cheh hin horoscope sign ho hi mangcha a hinkho a hung lhung ding thil ho, itobang mi kahi ding ham. Kum 10 jou tengle kachanu kachapa hi itobang mi hung hi ding, mi lolhing hung hi ding ham, mi losam hung hi ding ham, kachanu kachapa ahilouva le kahinkho a chu itobang mi toh kakichen ding ham ti ho, lunggelna chom chom ho jeh a hi mi tampi in horoscope hi bel thei tah dan a agel u ahi. Ahile, tahsan chate a dinga hitobang ho hi bol thei mong hinam ti hi kidohna nei thei ahi. Pathen thu in mun ni tah a hin hitobang horoscope mangcha a, ahilouva horoscope ti chat chu sei hih jongle, ni le lha ahsi ho umdan, van mun a thil ho a Pathen ahou lou uva, chukit jongle hiche ho a kona kilamhilna anei louna diuva hin Pathen in nasatah in Israel chate chu gihsalna thupeh ana nei jin. Hiche thumun teni hi ban neicha in hetthei tah dingin ana simdoh u hite. Amasapen a chun Second Kings, Lengte nina bung 21 chang 6na sunga chun hitin aseiyin ahi. Manasseh hin chapa jong kithoinan ana neijin, meiya agouvam jengin, Themgao pou adongin, ailhim pou abol jin, gaochang mi ho atahsan jin, mitphel doi them ho pou amangcha, hiti hin Pakai mitmun thilse tamtah ana bolin Pakai chu aphin lunghang tai, atin ahi. Abol atoh jouse ti chu Manasseh hin kithoina dinga hi achapa jeng jong ahing lai changa hi meiya ana govam ahin, hiche Molek, Canaan mite in apathen u kilhai, apathen u maiya kilhaina ana bol jiu ahin, chukit jong ailhim pou ati chu doi thuthem ho, gaochang mi ho atahsan in, mitphel doi them ho pou hi ana belin, hinkho kilamhilna ding ana nei jeh hin Pathen hi achunga nasatah in ana lunghangin ahi. Ani chan a chun Deuteronomy dan bu nina bung 4 chang 19 sunga jong chun hitin aseiyin ahi. Hijeh chun van lam navet uva nisa, lhathah, chule ahsite le van loupina jouse namu teng u jongle hichengse jong chu chibai naboh uva, Pathen banga najan louna diuvin chingthei jun, hicheng thil hijat hi Pakai na Pathen in vannoi pumpi a cheng mihemte dinga hi amaho phatchomna ding joh a apeh ahi bouve, atin ahi. Kichehtah a Pathen thu in asei khat hi, hitobanga kilamhilna ho hi Pathen douna ahin, Israel chate Pathen in thupeh 10 anei lah a, amasapen chu, kei tailou vanmun hin henlang, leichung hi henlang, twikhanglen chung hijongle, kei tailou Pathen dang nabel theilou, nahou theilou diu ahi, tia asei hi. Hiche ho jouse hi apampai na dinga hi, pampaina a asei ahin, Pathen tailou thilsem dang imacha hi Pathen mun khel ding umlou ahi, ti hi iseidoh nom u ahi. Horoscope hi tahsan thei hilou ahi. Ajeh chu keima mudan a hitobang hi, henge, mihem khat alolhinna dinga chun kichangchuhna, self discipline, kichangtuh jouna anei ngai ahi. Hiche ho chu horoscope in asei man a chu dih ahipon, mihem jouse chunga adihna um ahi. Hijeh a hin horoscope hi hoitah a ivetna hile, adihna sangin adihlouna, chomkhat mihemte lungmonna ding maimai kiseipehna dan, ahilouva le sum hol nopna maimai dan in akilangin ahi. Horoscope ho in mihem hinkho dihtah a lamhil theilouna ajeh chu ipi ham tile, hiche ho hi thilsem ahi bouvin, Pathen in semtil a chu ni le lha ahsi ho ana sem a, vannoi muthim lai salvah dinga asem ahin, vannoi vahpi dinga asem ahin, mihemte kilamhilna ding le mihemte hinkho ahung lhung ding seidoh theina tha hi apeh lou ahi. Hijeh a chu Pathen in asem lona jeh chu ni le lha ahsi ho hi, van thamjol a um jouse hi Pathen loupina aphondoh u hijongle, mihemte chunga thunei le vaihom dinga asem hilou ahi. Hinkho hi Pakai Pathen in asem ahin, ama khal a hinkho ahe ding hi umlou ahi. Ahung lhung ding hinkho hetdoh theina dinga kilamhilna phapen chu Pathen idoh u angaijin, tahsanna vanga lam ijot uva, ama chu ibel tah teng ule chun Pathen in ikhankho diu hi akoisah ahin, ni le lha mangcha a hi Pathen ihinkho diu hi asem hilou ahi. Hijeh a chu ama hinkho, ama in ihinkho asem ahin, ama tailou midang koima, thildang, thilsem dang imacha in ama mun akhel theilou ahi. Hijeh a chu Pathen bouvin ihinkho ahet ahi, ti hi iseidoh nom u ahi.